Nō reira e te iwi kei tōku taha i tēnei wā, Ahorangi Rawinia Higgins, mātanga reo, tēnā rā koe e te rangatira. Tēnā koe. Ono marama koe e kawe haere ana i tēnei kaupapa mō te pire reo Māori nei ki tēnā iwi, ki tēnā iwi puta noa i te motu. He aha ngā kōrero a ngā iwi ki a koe, otirā ki a koutou? Oh, me kī pēnei, i haere mātou ki te kawe i ētahi o ō mātou whakakitenga i roto i wā mātou mahi arotake i taua pire, ā, he titiro pēhea ki a rātou ō mātou whakaaro. Ā, nā mātou i whakatakoto, i hanga i tētahi whare hei whakamāori i ō mātou whakakitenga, ā, Nō reira ko tā mātou he huri haere, titiro pēnā he take i kāri hopu i a mātou, ka mutu he titiro pēnā ka rata mai te iwi ki a mātou. Nā runga anō hoki i ngā kōrero a ngā iwi ki a koutou, he aha ngā whakarerekētanga ki te pire? Hōmi kī pēnei, i roto i te pire i tēnei wā e kīia ana ka whakatū a Te Mātāwai, he. Whakawhiti a Te Māngai Pāho me Te Taura Whiri ki raro i Te Mātāwai. Ka mutu, i roto i wā mātou tātari i tērā pire, kite mātou ko te, ko te nuinga o te mahi he tohu tānata noa iho. Ehara i te mea ka whai wāhi rātou ki te āta whakatakoto i tētahi mahere rautaki hei tautoko i aua kaupapa e rua. Nō reira, ko tā mātou, he hanga i tētahi whare, ko te tara iti ki a Te Mātāwai, ko te tara nui ki te Karauna, kua whakahokia a Te Taura Whiri me Te Māngai Pāho ki te tara nui o te whare, nā te mea he wāhi nui tō rātou ki te, ki tērā taha o te whare. Ā, i runga anō i te mea, mā Māori anō e hanga i tō rātou ake rautaki reo Māori, kei a te Karauna, ā, tāna rautaki, ā, engari ko te wāhi nui kia whakawhiti kōrero, ā, nā tō mātou pāpā, nā Te Wharehuia i hōmai te kōrero mō te hanga mai o Ōruataupare, ā, me te kōrero a te matua tangata a Te Kooti, kīia ana kei te ngangare nā pou o te whare i tēnei wā, he tika tērā kōrero, kāre tētahi pou i te kōrero ki tētahi taha. Ā, nō reira ko tā mātou, anei te wāhi ki ngā iwi Māori, ki ngā rōpū reo Māori, Anei te wāhi ki te Karauna whakawhiti kōrero, ā, kei a mātou tēnei taha, kei a koutou tēnei taha. Ko tētahi o ngā pou pea o te whare e kōrerohia nei, ko tō tāua pāpā Ahorangi Tīmoti Kāretu. Ko ia tētahi kei te whakahē i tēnei pire, otirā i tēnei kaupapa mō Te Mātāwai. Ehara i te mea ko ia anake, inā te ngerengere tāngata e whakahē ana i tēnei kaupapa. He aha tō kōrero ki tērā momo? Well, me kī pēnei, ko waku hoa i runga i te rōpū tohutohu reo Māori, katoa mātou i whakahē i te wā i puta tuatahi te, te rautaki hou, ka mutu, ko te pire i whai ake i tēnā. Ā, nā runga anō pea i te wahapapā o, ā, wō mātou wahapapā, ā, i tohua mātou e Te Ururoa, ā, kia arotake i ngā kōrero pēnā, ā, pēnei i tōku karauana. Ā, ka mutu, ā, ka noho mātou ki te āta tātari i roto i aua ono marama e hia nei nā pāka pepa i tae mai ki a mātou, ā, te āta wānana, ngā tono i tae atu ki te komiti whāiti pēnei i tāhau nā, ā, i wānanahia wērā kōrero, ka mutu, koinā mātou i whakatakoto Anei pea he tauira hei whakapakari i taua pire. Ko tētahi o ngā wāhanga pea o te, o te pire nei e kaha whakahēngia ana, ko te wāhanga e pā ana ki te tokowhitu o ngā māngai ā-iwi ka noho ki Te Mātāwai, i runga anō hoki i te mōhio inā te tokomaha, inā te, te huhua o ngā iwi me ngā hapū Māori puta noa i te motu, ka kore hoki rātou e whakaae kia riro mā te tokowhitu anake o rātou katoa e kōrero. He aha tō whakamārama mō tērā wāhanga o te pire? Ā, i noho mātou ki te āta wānana i tērā. Ahakoa tokowhitu, ā, 1,000 rānei nā tāngata, e kore tō tātou iwi e, ā, whakaae, ā, ki tērā momo, ā, ara ārahi i te, i ngā kaupapa pēnei. Nō reira, i roto i aua tokowhitu mō ngā rohe reo, ā, ka mutu, ā, Kāre he rārangi pūmanawa, he mahi, rārangi mahi mā taua rōpū, mā Te Mātāwai. Nō reira, koinā kē tā tētahi wā mātou mahi, he whakatakoto he aha te mahi mā Te Mātāwai, he aha ngā mahi mō. mō te tangata ka tū mō tērā. Ā, me whai pūkenga tonu tēnei tangata, me mārō ōna pokohiwi, ā, nā te mea ka riro māna te kohikohi i ngā iwi, ngā whakaaro, ngā mahi, ā, ki te hanga rautaki mā taua rohe. Nō reira, ā, ehara i te mea, ā, ka haere taua tangata ki Pōneke mō te ia marama mō te hui hoki tonu atu kāre he pāhawa ki tana rohe, e, kāo, me whai wāhi tonu taua tangata, me kanohi kitea, nō reira nā mātou tētahi, ā, rārangi tātai pūmanawa i hanga mō taua tangata, ā, me tipua tonu taua tangata. Me tipua tonu atu, tika tonu.